Tere, mina olen Ingrid Maatvere ja täna vaatame seda, kuidas sellise toreda vahendiga nagu TeamUp luua klassi. TeamUp asub aadressil teamup.aalto.fi ja siin on siis võimalik ka valida erinevaid keeli, nii et ma valin praegu eesti keele, siis on mul kõik eesti keeles. Esimene asi, kui ma nüüd siin tegutsema hakkan, on see, et ma peaksin siis looma endale klassiruumi. Panen talle praegu nime, näiteks Ingridi klass 2011. Siis võib ka lisada oma meili aadressi, mida on päris arukas teha, sest et siin ei ole sellist sisselogimiskohta. Ja kui ma hiljem tahan neid linke kasutada, et kuidas oma klassi minna, siis on hea, sest need saadetakse mulle meili peale. Järgmisena ma pean sisestama siis oma õpilaste nimed. Ja oleks hea panna turvalisuse mõttes ainult eesnimed, kuna tegemist on ju ikkagi avatud keskkonnaga. Ja noh, mul on siin komadega eraldatuna siis ühed täiesti vabalt valitud nimed praegu. Ja kui see on kõik tehtud, siis ma klõpsan nupule loo klassiruum. Nüüd läheb natukene aega. Ja ongi mul klass valmis. Ja siin on kohe kõigepealt siis ees näha siis mul kõik õpilased, kes mul siin on, nii et kui ma valin lisa muuda õpilasi, siis hakkavad need õpilased mul siin niimoodi ette tulema ja ma võin siis, mida ma võin teha. Noh, näiteks ma võin kasutada veebikaamerat ja teha temast foto. Aga noh, jällegi, ega see väga turvaline ei ole, et noh, praegu võtame, ma panen enda foto siia asemel. Nii, kasuta seda fotot. Aga nüüd noh, näiteks mida siis võib kasutada, et võib-olla lastel hoopis teha pilte endast. Martin Sillaots pakkus sellise variandi välja, et ma võtan hoopis pildi ja kui ma panen nüüd selle siia niimoodi veebikaamera ette, no siin mul on väiksed mereröövlid. Ja kasutan hoopis näiteks pilti. Kasuta seda fotot. Teine asi, mida saab teha, saab ära määrata õpilaste puhul ka näiteks, et kas ta on poiss või tüdruk, Mari on tüdruk. Ja siis on siia lisaks toodud igasuguseid ikoone, mida õpetaja võib siis kasutada õpilase iseloomustamiseks, et päikseline või siis osaliselt pilves või mesilane. Et noh, neile võib anda nagu sellised oma tähendusi neile märki. Ja siis ma võin ka lisada keeli, et siin on näha, et inglise keel näiteks, loistan selle siia, aga siin on siis, kui ma klõpsan siin kõrval oleva nupu peal, siis mul on võimalik valida ka igasuguseid muid keeli, näiteks ET on siis eesti keel, et loistan näiteks ka eesti keele siia. Ja niimoodi ma saan siis iga õpilase puhul seda tema profiili natukene kujundada. Või näiteks ma võin ka siin lisada õpilasi, klõpsan plussi peale, tuleb uus õppija ja panen siis tema nime, näiteks Aita, ja on mul siin uus õpilane. Või siis vastupidi, ma saan ka näiteks kustutada, et no, et näiteks Toomas läks klassist ära või sellest rühmast, millega ma parasjagu tegelen, siis ma saan selle õpilasega kustutada. Nii, ja nüüd kui ma tahan siit sellest vaatest ära saada, siis ma klõpsan selle täringu moodi nupu peale ja olen siis jälle oma selle esilehe peal. Ja nüüd, kui ma näiteks kasutan seda TeamUp'i lihtsalt klassis, et näiteks ma tahaksin teha rühmi, siis ma klõpsan siia võimaluste peale ja mul oleks vaja näiteks klassis teha kolmesed rühmad. Valin siit kolmesed, nii. Ja nagu te näete, siis siin on mul ka võimalik valida veel keelt ja siis mul on siin kaks aadressi, mis saadeti mulle nüüd meili peale ka, kus on siis see õpetaja aadress, kus on siis rohkem õigusi ja õpilase aadress, kus on siis vähem õigusi. Nii, klõpsan jälle täringu peal ja kui ma nüüd klõpsan rühmad, siis mulle moodustatakse kolmesed rühmad täiesti juhuslikus alusel ja ma võin siis paluda neil näiteks mingisugust tööd teha. Aga nii palju siis praegu TeamUp'ist.